Atu i kan hmuhmi hi miphun ca pum aa pemi Mai Cabor a si. I amah nih ram ca i pum aa peknak ralkap chung umnak i a ton a hmuh tonmi chungin zapi theih awk ah a ṭha tiah a ruahmi le a siaherhmi bia a kan chimhnak si lai. A hmasa bik ah na chuahnak kehnak na khua le hika ralkap na umnak caan na vun kan chim kho hnga maw? Ka min cu Cabor ka si. Ka khua cu Buanlung ka si i hika CNA ka rat kum hi 2022 khan ka ra i hika ah hin keimah le ka si kho tawk nu ka hei si ko natein ka ti kho tawk miphun le ram caah tiah ruatchih in ka ṭhathnem khawh tawk um hnga maw tiah hika ka rat bantukin miphun le ram ca rianṭuan cu nan theih cia bantukin a har ngai, a har tukmi si. Cun hohmanh nih an duh lomi le an huam lomi zong si lai cun an ṭihmi zong te si ko lai. Asinain nu ka hei si ko natein hi bantuk kha ṭihnak lungthin zeihmanh ka ngei lo. Keimah le si khawh tawk kha miphun le ram caah ka ti khawh tawk cu pakhat cu um hrimhrim lai tiah ruahchannak he ka ra. Cu bantukin hika in miphun le ram caah rian ka ṭuan tikah hin harsatnak tampi kan tuar. Ralkap miphun le ram caah rian a ṭuanmi kan hei si ṭung ah khin cun a herhmi paohpaoh kha tuah si cang nu si zong ah pa rian kan ṭuan caan zong um, cu nu rian kan ṭuan caan zong um. Harnak tampi kan tawn. Nuamnak ti hi cu nuamnak hi cu a um lo. Zeicah si ahcun nuam ding ah hika in kan ra lo. Khi tikah khan a harmi hi cu chim ah hin cun a tam tuk i cu chung in chim ka hei duhmi cu hika ahcun thingtang le ramtang a si tikah khan eidin zong kha zeihmanh tlam a tling lo. Cun hruk ei siseh, a phunphun in zeihmanh kha tlam a tling lo. Sihmanhsehlaw miphun le ram a dawtu CNF, CNA a dawtu kan mipi ramchung le ramleng ummi nih nan kan bawmh caan le nan kan tlawn caan lawngah khan kannih cu kan hna a ngam caan le kan i nuamh caan khi si. Cucaah cun hmailei zongah hin hi rian hi a dikmi ṭuan a phumi a si ko tiah aa timi paoh cu hika hin rak kan tlawng peng u, cun rak kan bawm peng u law nan si khawh tawk in rak kan dirkamh peng u ti zong khan nawl kan duh hna. Si. Mah CNF na luhnak hi kum li leng sang ko. Na luh hlan ah hin ho nih an forhfial tun um ma? Nangmah lungtho tein ma si maw? Zeitin? Forhfial tu ka nei lo. Keimah tein hi ka rak hlat sin ka kai pa in ka rak hlat i a ruang cu hi rianṭuan rung ah hin a rak thi lomi an tam tuk. An pu le mi fimfim an thih le lo ning, an rak hrem hna ning kha an kan chim tikah ka rak thei tikah ka lung a rak fak tuk. Sin ka kai pa khan ka rak hlat i a herh ahcun khi bantuk dirhmun zong khi phan kho ding khin ka rak i tim i ka rak i tin bantuk in atu hi ka ṭuan kho ve nak hi si. Hika na rat tik hin na chung le pawl nih zeitindah an in ti? Na vei khi kal hlah hei ti bantuk thlauhnak rak kir ṭhan hei ti bantuk tinak khi a um pah ma? Um ko rong cu nu kan hei si tikah cun hi bantuk ram rianṭuan cu ṭih a nungmi zong si cun a har zong a harmi si tikah ka chungkhar nih cun an ka sen lo. Sihmanhsehlaw ah ka kal ko lai ziah hi tluk in kan hlan ah nu salṭha pasal ṭha nih an rak tuarmi cu kan tuar ve ding pei si cu kan miphun le kan ram humhimnak ahcun luatnak kan hmuhnak ding ahcun ka ṭuan ve ko lai tiah ka chungkhar an duh lo buin ka ra. Si nangmah hika CNF na rak rat lio ah hin nu ralkap CNF ah hin an um cang ma? An um cang. Minung pe hrawng dan rak um cang. Minung tu ka cu kan i ṭhen Nu tikah ralkap hin maw? Nu ralkap an rak um ko. Sinatein hika ka dang hmun dang ah ummi an si tikah khin nu khi cu pakua pahra cu an rak um cang. Tak tak. I nu si buin te hi bantuk ramtang rianṭuanmi si tikah hin harnak tampi nan va tong lai e. Cu chungah cun vei a har bik ko tiah na ruahmi te pakhat ten va kan chim ta law. Cucu a har bik ko mi nan tei khawhnak thazaang nan ngeihnak te zong khi vun chim thazaang peknak ah vun chim chih law cu kan duh ngai. A harnak hi cu nu hi cu khuika kan kal paoh ah hin pa nakin kan har deuh. A ruang cu nu le pa cu kan i dannak cu nan theih dih cia mi kha si ko i khual kan tlawn caan maw, cun tindan kan kai caan maw, pakhatkhat kan tuah caan ah hin a hlei in nu khi cu thi a neimi hna kan hei si tikah cun nu zawtnak hi cu a phunphun in a hei tam tikah khin khi bantuk zawtnak kan tawn caan bantuk i i hne timi hi a har ngai. Asinain khi bantuk harnak kan tei khawhnak ding ah zeitindah kan um ti ahcun hi bantuk harnak ki inmi hi a sawsawh cu si lai lo. Ni ni khat ah kan luatnak si ko lai timi kan i hnem caan ah khin khat thazaang kan lak ṭhan. Si si, kan i lawm. I atu cu a donghnak bik ah maw hi hi video hi ramdang lei zong nih an kan zoh lai i ramdang lei tikah khi kanmah Lai miphun lila nih maw an kan zoh lai i cu hna pawl sinah biasiaherh cah na duhmi nangmah nu dirhmun in a si zongah CNF dirhmun in a si zongah biachim biacah na duhmi um sin tawi tein kan chim ta lo. Si ka lawm. Nan ruah cio ko lai, nan hei ruah cia mi khi a si ko. Ramchung ramleng mipi nih atu tiangah nan kan dirkamh thawngin CNF le CNA rianṭuannak zong hi a hmun tiah ka ruah. I hi bantukin atu in hnulei nan kan bawmchannak tangka in siseh, sui ngun chawva in siseh, cun a phunphun in nan kan dirkamnak cungah hin kan i lawm i hmailei zongah pehzulh ding in kan sawm ṭhan hna. I kannih zong nanmah kha kan thazaang nan si, ramchung ramleng ummi kha kan thazaang tuk nan si. Nanmah nih nan kan dirkamh lo ahcun a ṭuan kho ding zong kan si lo. Cucaah cun lungkhat thinkhat tein lamkhat in kal u si law kan miphun le kan ram a rawk ciami hi hmailei ah remh khomi kan si ding ahcun aa rem kho ding ahcun kan dihlak kan i bawm hi a hau i cucaah cun atu i lung a fiang lomi zong si hna seh, lung a fiang ciami nih hin an fian khawhnak ding kha kan rian nan rian cio zong a si i cun kei ka bawm cang hna, kei ka tlawng cang hna, cun an rianṭuannak zong ka theih cang, ka bawm cang hna ti kha si lo in hmailei ah hin hi nak hin thazaang hi rak chuah cio u law nanmah nih rak kan dirkamh peng u ti zong kha sawm kan duh hna. Si, ka vun philh mi ka vun pe ṭhan lai i atu kum li leng na ṭuan cang va si kaw kan ram hi va dai seh va ṭha seh law vei zeitluk tiang khi dah pum i pek naa timh ti nangmah pumpak kong in na vun kan chim kho hnga maw? Mah kha cu ka chim kho lo, zeicah cun minung cu kan dam lai, kan zaw lai, kan thi lai, kan nung lai timi hi chim khawh si ti lo tikah a si lo tikah khan khikhi cu hmailei a nawl khi si lai i atu ahcun ka chim kho lo. I ka rat lai ah hin kum thum tal hi cu ka ṭuan lai ti hin ka rak i ti. Asinain atu hi kum thum leng ka ṭuan cang i hin hmailei tu hi cu zeican ka ṭuan lai ti hi cu ka chim kho lo. Sitak. Ni tutan hi Hakha lei in Health Concern Volunteer Group lei in sibawi le siama te nih ralkap sia cun chungkhar pawl sia cianmai check up rak tuahnak a um i hihi kong hin tah vei nangmah na hmuh ning te cun si lei in a rak kan hlumi pawl a rak kan pemi pawl hna le sibawi te pawl sinah lawmhnak bia chim na duhmi nangmah hika ralkap pakhat dirhmun in mun kan chim kho ve lo. Si, kan i lawm tuk. Atu tan ah hi bantukin doctor he pastor he an kan tlawn tikah hin kan i lawm taktak. Kannih cu nan kan theih bantukin khuachung zong ah duh paoh in a ra kho lomi kan si. Kan zawtfah caan zong ah hin khuapi bantukin a rang deuh in siizung ah kal a hau zong ah a kal kho lomi kan kan hei si bantukin atu ah si tam si ṭha ṭha he doctor ṭha ṭha he tihin an kan tlawn tikah hin kan i lawm taktak. Hi zong hi miphun le ram an dawtnak si. Cun kanmah ralkap an kan dawtnak zong si. Cun an rian an upat le an pumpeknak a tlinnak zong si i lawmnak tampi kan ngei. Tutan ahhin anmah thawng zong in a kan dam lai ti hi ruahchannak kan ngei i atu bantuk in hmailei zong ahhin hnakar rak kan tenh peng hna sehlaw hmailei zong ahhin a kan bawmh kho le a kan dam kho hi a si zungzal hna sehlaw ti hi an sinah lawmnak bia chim pah in sawm zong ka duh chih hna.